Enka timinete ntsena ku bila ya 12 nhlekani mingisero Munghana Lonene FM na ku hlekanisa kwalaho nga yingisela xitichi xo koho nhlekani lowu namuntlha i ravumbirhi siku hi leriya ra vo 26 ra n'hweti liya ya Ndzati lembe ra 2023. Mina ni khalanga Pat Mathebula i n'wana risimati wa Jim wa Xitlhangoma wa Xingiritana wa Xicecana Makunele wa Ndandhatsi mingisero mehe ku amukelaka ka nangoni ku Afrika wa vulavula wu humelerisiwa hi Ncindani Eric Mabasa FM masungu Afrika le ka hafu ku bila awara ya n'we nhlekani lowu kwala u nga yingisela kona u nga va kho yingisela ri la Gauteng, Mpumalanga and North West, Limpopo na u yi kumaka hi audio streaming ya Munghana Lowunene FM co za. A khensa swinene ku va u hi lombe ndleve ka nhlekani lowuwani. William Nicol Drive se ya tiveka ku sukusela sweswi ku i Winnie Mandela Drive. Hi ndlela yo yoleyo yi pfuxa swivulavula swa ku hambanahambana, swivulavula swo tala swa ku hikokwalaho ka yini hi nga ti akeli swa hina hi swi thyake. Ah, i swa hina na sweswi a ni ngo mfumo lowu wa hina se a ni swi tivi hikokwalaho ka yini ku fanele ku va na swivulavula swa muxaka wolowo. William Nicol Drive se a ka ha ri yona, se yi vitaniwa Winnie Mandela Drive. Ni tshemba na n'we mi tirhaka hi timhaka ta navigation mi ta cinca ku hi loko hi lava William Nicol yi nga ha humi ku huma Winnie Mandela Drive hi ndlela leyo. Ku cinciwa ka mavito leswi kambe ke swi pfuxe hoyihoyi leyi va Economic Freedom Fighters va nge ha e cincani, kambe hi hina hi nga endla ku va na ku cinca koloko, hi hina hi nga tisa motion wolowo ka khansele ya City of Johannesburg, hi vona ku ku cinciwa vito rero ri suka ka William Nicol. Se hayi cinca se vi swi tlhelela kwalaha ka mhaka leyi nga vulavuriwa hi va DA. Mi ta tsundzuka va DA endzhaku ka loko ku susiwe advocate Busisiwe Mkhwebane, va hetelele va na vo va vulavula hi timhaka to toleto ta ku hi khensile ANC ku va mi hi xeketerile ku vona ku Busisiwe Mkhwebane wa suka hi ndlela yaleyo. Se swin'wana swa leswi swi nga kona, van'wana va tlhela va kombisana timhaka ta ku onge ti vona va vandla ra ANC, va ra vandla ra DA a va le ku yimeni na va ANC ku ku fanele ku tekiwa advocate Gcaleka ka timhaka ta public protector. Se swin'wana swa leswi kumbexana hi nga njhekanjhekisana ka swona hi bula hi swo swoleswo, xana swi na mhaka ke ku mhaka leyi te na vamani kumbe mhaka nkulu hi ya yeleyo. Yin'wana mhaka hi leyi ya timhaka ta mati a ka City of Johannesburg. Loko ni kha ni yingisela ti minjhekanjhekisano kumbe ti mimburisano na va Rand Water, swi tikomba onge ti lava nga le ku tsandzekeni i va City of Johannesburg, hi vo va tsandzekaka ku vona ku mati ya fika ka vaaki. Kambe hi fike njhani va ka hina ku ku na ndzawulo liya ya va Wisani Mabasa, liya ya va ya ndzawulo ya timhaka ta mati na nkululo ehansi ka holobye Senzo Mchunu, ani va tirhana na timhaka ta mati. Ku na Rand Water yi tirhana na timhaka ta mati, ku na City of Johannesburg, Johannesburg Water yi tirhana na timhaka ta mati. Hikokwalaho ka yini ku ri na swiyengeyengeyenge swo talatala leswi swi ka swi tirhana na mhaka yin'we? Hikokwalaho ka yini hi nga heteleli hi tikuma hi kha hi tirhisa xiyenge xin'we kumbe ndzawulo yi ri yoxe? A hi swona swi hetelelaka swi endla ku vaaki va doroba ra Joni na tindhawu ta ta masipala wolowo va nga kumi mati ke? Hi byeriwa ku hina hi water scarce country. Water scarce country njhani ku ri na mati lama nga le ku tshikweni ma pfuleriwa ma famba le a Vaal, ka Vaal River system, ma famba hi lamaya ma ya khukhula na vanhu leya hi Orange River. Hayi khona ku na swin'wana kahle kahle ku na van'wani va tsandzekaka ku endla ntirho wa vona. Hi yo mhaka ku ri na nhlengeletano ya leyi langutaka timhaka ta mafambisele ya vatirhi lava tirhela mfumo leyi nge le ku yeni mahlweni a dorobeni ra Joni. Ni vone Professor Lucky Mathebula va kha va vulavula hi yona, va kombisa timhaka ta ku swi na nkoka ku vanhu lava va nga ti-DG, ti-assistant director, ti-deputy director, sweswo sweswo va va na vutivi bya leswi nge le ku endlekeni. Hi ndlela yaleyo se a hi ku tumingisa ra mina le ka 0860002543 u ri yini hi ku cinciwa ka Winnie Mandela Drive na timhaka tihi kumbe tihi leti u nga va ku u ri na tona hi ndlela yaleyo le ka 0860002543. Kandziyisa rito ka 064 7443911, 064 7443911. Kambe sweswo hinkwaswo ta ri teka riqingho rero endzhaku ka leswi. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa Vulavula. 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki. Hi laha hi nga kona mingiselo mehe 0860002543. Matswanganyi nhlekani. Ahee, minjhani Sibesilo? Hi pfukile, minjhani? A hi pfukini n'wana madala mani mi twini mi kha mi ringeta ku hi tlhantlha. Ni ta nghena ka topic liya mi nge hi fika njhani ka xiyimo lexiwani. And then ku na swiyenge swo tala leswi tirhaka hi mati. Vulavula hi National Office, vulavula hi Rand Water, vulavula hi City of Johannesburg. Ku hlamula xivutiso xexo kumbe concern yaleyo Sibethini i cadre deployment. Hi fane hi faka vaseni la, hi faka masanganyi la, hi faka le. I wasteful expenditure. A ni tivi ku ma ni twisisa Sibethini? Ni mi yingiserile. Ya, ya i wasteful expenditure. A ni kha ni mi vekela. Ku na National Office yi dinga hi mati. Lava hi recap. Ku na Rand Water yi dinga hi mati. Ku na City of Joburg yi dinga hi mati. Ma swi vona i xi xin'we lexi vanhu va xi repeataka. A swi kwalaya ntsena. Loko ma ya ka ti-government departments to fana na vo health, ku na ti-CEO ta swibedhlele. Ti endla yini? A hi ku nyika munhu position ku a dyela. Ivi vanhu va sala va kha va hlupheka. Hi leswi swi nga xiswona Stephen, no? Nyametweni. A ni tivi loko mi ni twisisa leswi nga ku vuleni. Hayi So at the end of the day, ku tlhela ku va na leswiya swa ti a ni swi tivi swa ti-clashing ta ti-duties because loyi ta ku endla leswi at the end of the day a ku na munhu la nga na vutihlamuleri bya swilo. That's why mi kuma ku swilo swi hume alayinini completely. Ku va leswi swi lungha straight a ni swi tivi swi lava yini kumbe swo lava Xikwembu hi xona. Nyametweni. Hi swona Stephen. Inkomo. 0860002543 mhaka leyi va taku na yona yi na nkoka ngopfu se un'wana va nga ha swi tivi i fane a endla yini hi ndlela yaleyo xikalaviti nhlekani Khala ngopfu mpfukeni. Hi pfukeni n'wina minjhani? Hi hlayiseke swinene mani. Akenza. Eh a no la ku hindza nyana hi kun'wanyana ni twe mi kombisa mhaka ya ku xana swa fanela na ku va swi tiveka ku motion wo karhi eh le aka mavandla ya tipolitiki ku va swilo swo karhi swi hetelele swi humelerini ku va swi tiveka ku i va mani va nga ta na swona na. Hi ku ya hi mina swa swa fanela swi na nkoka swinene ngopfu hi mhaka ya ku hi fanekele hi twisisa ku eh, ti-organization leti ti nga kona le a palamende ti ti yimela vanhu hi mhaka ku hi hina hi nga ti hlawula ku a ti ti ya ti ya hi yimela. Se swi na, swi na nkoka ku va hi tiva ku i ncini lexi vanhu lava hi nga va hi nga va rhumela le palamende va nga ku xi endleni. So loko loko ho langutisa hi ku landzelerisa ka va EFF hi fanekele hi tsundzuka ku loko ze ku va na mhaka liya ya ya ku tlherisiwa ka timali a ku ri swilo leswi swi nga pimanyisiwa hi hi EFF and then loko swi sala swi humelerile va fanekele ku va va tiva va va rhandzi na vaseketeri va EFF ku leswi hi nga mi rhuma a e hi swona se mi le ku tirheni hi kote ku fikelela na swilo swo karhi ma swi vona khalanga. So swi swi na nkoka swinene ngopfu hi mhaka ya ku loko hi rhumela vanhu ivi va yimela sweswiya swa ku se ku nga ta va na ti-motion voho vo to yimisa mavoko ku nga vi na lexi va xi endlaku hayi swi komba kahle ku a ku na lexi xi nga ku endliweni. Ti-organization leti hi ti rhumaka palamende ti fanekele ku va vocal na ku kota ku tlhontlha swihi na swihi leswi hi vonaka onge swi nga va swi lunghele hina tanihi va hi varhandzi na vaseketeri va tona. Inkomu. Ni mi twini ni khensile swinene eh xikalavito eh hi ndlela leyo 0860002543 na lava i xikalavito nhleka. Ayi minjhani bothe? Hi pfukeni n'wina minjhani? Okay, mo ni nga teki nkarhi. I think ni tshame ni nghena laha ni ku eh ku na problem ya ti ya infrastructure hava. Ni vulavula hi ti-reservoir, ni vulavula hi ti-plant ku hlantswa mati. Department leyi nga tirheki i department ya water and sanitation ya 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 Minister Senzo Mchunu. That department a yi le ku improveni infrastructure ya va ti-reservoir, ya va ti ma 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 ti ti ti-plant to hlantswa mati. Hina as a Joburg Water hi xava mati ka Rand Water. Loko Rand Water ni I think a ni yingiseli last week ku na mhani van'wani va nga nghena va va spokesperson, I think spokesperson ka Rand Water. Lete hina Joburg Water hi hakela kahle. Va ku ta va ku ri another issue ya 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 siku rin'wana. So department ya ya minister a yi tirhi total. Kambe kambe sweswiwani loko ni kha ni yingisela va Rand Water a ni kha ni va yingisela ka SAFM nampundzu va kombisa timhaka ta ku Joburg Water va le ku va nyikeni mati yo enela va tlhela va ngetela hi ku tlula kwalomu ya dzana makume ntlhanu. eh, wa ti a ni tivi hambi ti-megaliters leti ti nga Yeah, nge ti-megaliters. ti nga ngeteriwa ka ehenhleni ka leyi va nyika kambe ri mati ya n'wehe mo lahleka mi le ku lunghiseni n'wina ve ri 50 percent ya mati lama ma nyikiwaku kusuka ka ya dzana makumentlhanu eh, wa ti a ni tivi hambi ti-megaliters leti ti nga Yeah, nge ti-megaliters. ti nga ngeteriwa ka ehenhleni ka leyi va nyika kambe ri mati ya n'wehe mo lahleka mi le ku lunghiseni n'wina ve ri 50 percent ya mati lama ma nyikiwaku kusuka ka rand water mo ti lahlekela la joni laha ma tiveki ku ma le kwihi mo ni mi hlamusela bot mi kota ku swi twisisa department a yi tirhi department liya a yi ri na a yi ri na nomvula mukwenyana ne se u se u la ku u la ku u implement i learnership ya war on league i see ya it was 3 billion if i remember that that program a ku ta traina 15000 artisans ya na tsundzuka a yi heleli kwihi a va le ku tholeni ka va a va ti-training loko ti ta ti helela emoyeni va dya mali se se mi hehla ku mi hehla ku eh se hikokwalaho ka yini mi ku mi ku ndzawulo ya va holobye Senzo Mchunu yi le ku tirheni ku ve mi swi tiva kahle ku hi ku ya hi leswi ma ha ku swi hlamusela ku mi ri eh khale ka holobye eh mhani Nomvula hi vo va nga hetelela va va tshembisa eh ku timhaka ta ku ku ta leteriwa vanhu lava nga ta kota ku tirha va hi ndlela yaleyo kambe a ve le ku a va het swi helele moyeni eh both side loko a mi swi kota ma vona va department of water and sanitation mm. va vuya ka that 15000 ya ti-artisan lava va nga ta va ka wo only yi heleli kwihi that process i think ma 2012 na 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 yi tsundzuka yi tlhe yi yi themenderiwa hi hi president hi nkarhi wa koho eh va mbale na leswiya swa swa ma worksuit leswiya eh president Zuma hi nkarhi wa kona na swi tsundzuka eh, eh that program bot said mo ni mi byela ntiyiso ni nga dyi karhi ngopfu eh, mina ne loko ni pasa matric ni vhele ni ku ni lava ku endla plumber ma ni twisisa a ni endlangi swin'wana so lexi xi nga humelela hi lexi loko va endla that program vete va lava ku kota ku ku traina ku lwa na titliliniki ti tele too much mm. and xin'wana xa vumbirhi hi pfumala material yo tirha eyi kambe a mi a mi tirhi a mi nyikiwi hi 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 ndzawulo ya va Senzo Mchunu mi nyikiwa hi hi City of Joburg a swo City of Joburg it's a long story Chifana that day but mara ni vula ku e eh, ni vula ku mi nga kombeteli city masipala i mean mi nga kombeteli holobye ku ve ma swi tiva ku Joburg water yo hi yoxe a yi le ku tirheni no hi le ku tirheni e-e a mi a ni mi xota switirhi a ni mi nga va vula ku mi xota switirhi no ni vula like loko mi ku tin'wana ti-leaf ku na tiphayiphi tin'wana tikulukumba a hi na ti-size ta kona for mara a yi ya kota ku manage ku checisa before 24 hours as a Joburg water kambe mi nyika hi mani mi nyika hi mani hi ma mi nyika hi City of City of Joburg ey se hi yo mhaka ni vulaka swona nge mi nge vuli mi kombetela tintiho ka ka ndzawulo ku ve n'we mi le ku halateleni mati kwalano mi ri mi ha swi tirhi ma ha ku heta ku vula sweswi ndzawulo ma swi tiva ku mina ni yi sola ku yini eh a yi a yi a yi ku na ku na infrastructure a yi ti tivi mm. Mm, ku ku hava ni mi nyiketa example ma vona like a kaya ku na ku na ku na le lembe hayi a hi tshikeni kaya hi le hi le ka leyi ya le city of joburg leyi sweswi hi vulavula hi yona hi nge ku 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 hava ve ri va mi nyika loko va mi nyika 10 liters ku ku pfuta 5 eh, liters mi sala mi nyika vanhu 5 no okay asayitini leri mi tirha asayitini leri mi tirhelaka rona hi hi performa kahle a ku na ti-links to tala mm. ni nyiketa example ni tirhela la eh, okay a midrand mm. hi laha ni nga kona loko mo famba all around mi nge kumi the-best fight e kambe kambe lava va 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 rand water ve ri va mi nyika mati yo tala a ku nga fanelangi ku ri na hoyi hoyi leyi nga koho sweswi ya ku ha mati jo hayi no hi swona bot ni mi twini bot wa mina khensa swinene 0860 002543 na ri teka riqingho rero ni andzaka leswi Laha hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo. Afrika wa vulavula. Mahu. Ha-a, mahungu sweswi makumembirhi nhungu timinete ntsena ku bela awara ya khumembirhi kasi ke ku ya ka nhlokomhaka ta mahungu ku nga ri khale ku na muyingiseri khala ri la layinini leyiwani nhleka Mthondolova papa ni pfukile i vatomi minjhani papa a khensa nkosi ya mina ee hayi khensa ku mi vona mi yehla yi rhava mthondolova Nkarhi wu ta mi siya ma ha jikajika papa. Hi nghena mhakeni. Ndzi kombela ku nghena ka mhaka leyiwa ya William Recall. Eh. Na mhaka ya Winnie Mandela. Mina ni na concern ku why most of the time hi onara vanhu loko se va lovile hi thya mavito loko va hanya a hi va thyi xa ku sungula xexo. Xa vumbirhi mhaka ku cinca mavito yi involve swa timali ma swi vona. Ni vulavula sweswi van'wana se va ta va kume ti-tender ta ku cinca switarata ku cinciwa tibodo mali ya ku fambeni kwalaya. Xa vunharhu Winnie Mandela loko a hanya ha swi tiva hinkwenu ku ANC a yi nga n'wi lavi ku ze kun'wana va n'wi bakanya loko a pfuxela van'wanyana nge ngheni ngopfu ka swona mhaka ya nkarhi. Mara loko se munhu se mara loko se munhu se a lovile hi ko se mi n'wi onara because Winnie Mandela a ri a threat ka ANC a va swi tiva ku a ta va president mara loko se munhu se a lovile se va endla ka va n'wi rhandza se va thya mavito va thya switarata mavito ya vona ma swi vona. Se hi laha ndzi ri na concern koho ku loko va ku swa koteka a va onari vanhu va hanya va nga yimeli munhu a famba se va n'wi onara. Na ni mi twini ni mi twini ni mi twini ni mi twini inkomo 0860002543 ku nga khale ta ya ka tatana Good Enough Mashiko hi ya twa ku va ri timhaka i tingani loko xiyimo xi titani hi ndlela yaleyo. Rona ni Mzamana yena wa hi byela ku mahungu ya misava ya awara ya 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 n'we ya ta va ya yimise ku yini. William Nicol Drive yi le kwalomuya ka 3.9 kumbe 3.97 wa tikhilomitara hi ndlela yeleyo, kambe yi fike yi hangalaka loko se yi hetelela yi fika laha se yi va ku Long Avenue na Kerk Avenue hi ndlela yo yoleyo. Se i patu leri se namuntlha ri tiviwaka tani hi Winnie Mandela Drive. Ku ve swi tsandza kwihi ku hi thya vanhu hi thya ma, ma, mavito ya kumbe ya minsinya kumbe ya swiharhi kumbe ya vanhu lava va nga tisa ku hambana emugangeni ku nga ri van'watipolitiki ntsena hi ku anavukeni a hi va n'watipolitiki ntsena va nga tisa ku hambana ma swi vona. Loko sweswiwani munhu o vulavula hi ririmi leri ni vulavulaka hi rona a ku BKM Mthombeni kumbe a ku CTD Marivati ma swi twisisa ku hi vulavula hi yini i vanhu lava nga tisa ku hambana. Se hikokwalaho ka yini vanhu va maxaka yalowo ku nga vi vona lava va langutiwaka ku fanele ku langutiwa lava nga va nga na kasi ku cinca kumbe ku tisa ku hambana evuton'wini ku ve van'watipolitiki ntsena. Ta ta vuya mani hi twa ku mahungu ya wena n'we ta yimise ku yini. Rhulani Mzamani hi loyi ya rhula Good Enough Mashiko ivo va nga ta landzela kambe ke ni nga siya ka vona i mani teka muyingiseri loyi kha ra layinini leyiwani nhlekani. Nhlekani khala nga pfukile. Hi pfukile minjhani papa? Hi pfukile ba. A khensa. Ni ni te na mhaka yin'wana i rich i khalanga ne ntiyiso wu kahle leswi leswi ni nga vulavula swona ni vulavula hi ti-department tinharhu ti tirhaka ntirho wun'we. Hi swona swi swi le ku endlekeni kambe a swi ngo va na xihoxo ngopfu loko ku ri hi ku vanhu va endla mintirho ya vona hi ndlela leyi nga fanela. A ku nga ri na xihoxo mara sweswi hi leswi swi nga tshamisa swona swo endla ingaku hinkwerhu ka hina a hi ku na lexi hi nga xi endlaka kumbe a ku na lexi hi xi tivaka hi mhaka ya vanhu vo karhi ma swi vona. Kambe mi ri yini n'wina hi vanhu lava nge ri loko mi tala ngopfu ka ndhawu yin'we swi hetelela swi fika la mi kwetlembetanaka un'wana a nga ha swi tivi ku i mani a fanele a tirha yini ku fana na sweswiwani mi kuma ku vanhu va hetelela va langutana hi tihlo rin'wana va ku loyiwani a wu fanele ku tirhiwa hi va Joburg Water, hayi loyiwani a wu fanele ku tirhiwa hi va Rand Water, hayi loyiwani a wu fanele ku tirhiwa hi hi ndzawulo ya timhaka ta mati na nkululo. Swilo leswi swa hambana ku na ku na lava va nga khoma mali ka national office va fanele va yi ehlisa yi ya ka vanhu lava fanele va tirhela vanhu straight le handle va tshamaka na vanhu ivi ku va na vanhu lava fanele ku xavisa mati va xavisela vanhu ma swi vona. I la ta mi kombisa leswi Johannesburg Water ntirho wa yona i ku xavisa mati yi xavisela vaakatiko yi yi support yi supply vanhu mati lama yi kotaka ku ma control hi ku na yo ya ma xava ka Rand Water. Mara mo ni mi byela ku ku endleka leyi ne botpet namuntlha mi ni tumbeta ni mi nga ni vitani hi vito leriya mi ri tivaka namuntlha mi ni tumbeta hi ku ni nga nghena enghozini. Since ku nghene coalition hale ka hina hina hi nga kona hala City of Joburg problem ya hina since ku nghene coalition ku pfaleke swilo hinkwaswo ni mi byele infrastructure leyi nga riki ku improviweni sweswi i ku nga va ku ri na 4 5 years sweswi a ku ri na leswi a swi endliwa program va ku i pipe replacement a ya ha ri ku endliweni vo tech that's why tiphayiphi ti tshama ti ri ku bulukeni masiku hinkwawo ni mi byele ku swa koteka ku mi nga tshama vhiki mi ri hava mati hi mhaka ku Johannesburg Water a va yi supply-angi swilo leswi swi nga ta kota ku ya tirha le masivo a yi na swona masivo i mani a fanele a xavela Johannesburg Water swilo swo tirha i ndzawulo yo karhi Eh, i ndzawulo yo karhi mi vula yini a ku xavi kwale ndzawulo yo karhi kwalaya ka masipala wa Joni yes oh eh a ni loko mi ku ndzawulo yo karhi yo va yo va yo va xiphemu xo karhi xa xa City of Joburg yeah mara ku na department leyi nga khoma finance laya eh ma swi vona so kokwalaya loko mi langutisa hikwale ku nga na timeyara ne 3 months yin'wana na yin'wana ku na vote of no confidence ya meyara ma swi un'wana a nga ha swi koti ku tirha hi mhaka wa ku hi hava meyara un'wana ku he sweswiwani ku busy ngopfu ha lunghisa leswi a va swi koti ku endla leswi supply chain a yi le ku endleni ka nchumu botpet ku he botpet tiphayiphi ta buluka masiku hinkwawo ku pfariwa mati ya ya celiwa phayiphi ku vonaka problem lunghisani phela ku hava swo lunghisa a ku yi ku ya xaviwa hi tsutsumela xitolo ku hava laha hi nga ta swi kuma kona nemetweni So nkarhi wun'wanyani loko mi twa hi vulavula ngopfu hi mati swi le kusuhani ngo na hina swo swi nga khoma vutomi bya vanhu i ntiyiso i ntiyiso ngopfu i ntiyiso ngopfu swi vava ngopfu but leswi hi nga ku hlanganeni na swona ka mfumo lowu hi nga ka wolowu le ku tikeni ngopfu but na tshemba loko mi ku mfumo wa hina lowu mi vula walowo wa nhlengelo mi nga ka wona a ni hi mina ni nga kona Loko ho ti dyondzisa ku hi vhota hi vhotela mfumo wun'we a ni ra ku vuyi ANC hambi ko ta yin'wana party mara yi ri yoxe yi ta tirha a yi nge vuli ku hi khomiwe mavoko hi loyi hi ku sweswi ku tshama kha ku cinciwa timeyara hi mhaka ku wun'wani hava majority ma swi vona nametweni swi dlaya va aka ndhawu yini va va City of Joburg hinkwavo va le ku a Tshwane va fa i cholera le ma swi vona nemetri 0860002543 i nkarhi wa ku sweswi ni vulavula na tatana Good Enough Mashego inkulu un'wana wa vanhu lava ni swi tivaka ku minkarhi ya ku tala a nga chavi ku ya ka swilo ku ya ya vona ku ku endleka yini na hlamala ku hikokwalaho ka yini namuntlha nga ri kona le ku cinciwaka vito kumbe ku nga va ku ri na swin'wana swa nkoka swi nga n'wi khomeleta a ta va a ri kwele nkulukumba loyi muhleri wa hina lava hi bulaka na vona nhlekani lowu hi twa ku va ri yini loko timhaka ti te tani Good Enough Mashego nhlekani Nhlekani butkalaka minjhani n'we hi pfukile minjhani buti loko va ku ni ta vulavula na n'wina a ni chuhwini hi ku a ni hleketa ku mi nga va mi ri kwele a mi tiveki hansi n'wina n'wina ma ya ka swilo loko suka swi endleka A ni yanga ni koho la bush namuntlha No nkomo Good Enough a hi a hi languteni ku ku cinciwa ka vito ra William Nicol ri ya ka Winnie Mandela swi tiyisisiwile namuntlha van'wani ve ri khale swi sungurile van'wani ve ri hi voho va nga va nga ringanyeta ku ku cinciwa kahle kahle hi fike njhani ka ku namuntlha William Nicol Drive yi hetelela yi cinciwa yi va Winnie Mandela Drive Oh, xa ku sungula i ku ri vito leri ra William Nicol i vito ra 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 bond rin'wanyana ra ku ri a ri a ri mutshamaxitulu wa Afrikaner Broederbond hi lembe ra 1924 ku fika eka 1925 so vanhu ku laveka va tiva leswaku Afrikaner Broederbond i vona lava sunguleke mhaka ya apartheid a ku ri organization ya mabunu ya ku ri ntirho wa yona a yi ri ku languta ku ri yi le kwini lava nga swi kotaka ku ku introduce apartheid ku sungula le sontweni ku ta ka dyondzo ku ta ka ikhonomi ku ta ka swilo swa ku tala ngopfu so mabunu a va onare William Nicol i xitrata lexa William Nicol so sweswi ku ri i fika ka ka ku cinciwa ka vito leri endzhaku ka ku lova ka make Winnie Mandela ku ve na ku vulavuriwa ka ku tala ngopfu ku sungule eka EFF yo leswi sunguleke ngopfu yi vulavula leswaku airport ya le Cape Town ku laveka va ta nyika vito ra Winnie Mandela ku komba leswaku na yehe ku nga vi ntsena na ti-squatter camp ta le Tembisa ta le Daveyton ta le Cape Town mara ku fanele ku va na swilo swin'wanyana swa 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 mfumo kumbe leswi xilungu va ku infrastructure leswi vonakaka swa ku ri swi ta nyikiwa vito ra Winnie Mandela so process leyi kahle kahle yi sunguriwe yi yi sunguriwe hi EFF so endzhaku kwalaho laha ANC na yoho va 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 ta va ta va ta sungula va ta va ta yi sungula hi lembe leri hundzeke ku ri ku ta va na ti-consultation ka van'wanyana va ta vulavula ku ri swilo yini um va nga lavi ku ri vito leri ra William Nicol ri ta changiwa ku nyikiwa Winnie Mandela mm. so ku ve na vanhu lava a va vulavula ku ri Winnie Mandela na ye ku ve u ve na conviction na yena ndzhaku le hi mhaka ya timali mara endzhaku kwalaho ka vonakala ku ri vanhu vo tala ngopfu va favor mhaka ya ku ri Winnie Mandela ku va ye ku vito leri ra William Nicol ku va ku va ku va Winnie Mandela na ku ri namuntlha vhele a ku fanele ku va birthday ya yena a fanele a va na 87 ya malembe so i siku ra ra nkoka ngopfu ku ri va ta mu honora hi siku leri ra ku tsariwa ka yena kambe mhani wini ku ve na leswi va nga hehliwa hi swoho ha swona eh sweswa hi nkarhi walowo wa xihlawuhlawu loko swi fambelana na timhaka ta va ta va stompi kumbexana hi tlheleleni kona ti helele kwihi ya hi nkarhi wa xihlawuhlawu a ku na leswi eh, Mike Winnie Mandela a swi endla va ku ku na Winnie Mandela Football Club Winnie Mandela Football Club a ku fanele yi tirhisiwa kumbe hi xilungu va ku ku na ti-front organization a yi fanele tirhisiwa ku kuma ma-comrade la lavaka ku famba ya exile a ta joyina Mkhonto Wesizwe kumbe eh, tin'wanyana kumbe ANC mara swi endleke ku ri i malembe ya vo 1980 something mabunu a vona ku ri a nga swi kota ku tirha ngopfu loko a nga a faka tinhlori ta woho ka Winnie Mandela Nelson eh, ka Winnie Mandela eh, eh Football Club vanhu va ku fana na vo Harry Richardson eh so hi nkarhi wolowo a ku na vanhu va ku tala va ku ri va lova u kuma ku ri munhu u yele ka a ri lunga ra Winnie ra ra Winnie ra ra Winnie Mandela Football Club mara se a fanele a cross a ya Botswana kumbe Swatini kumbe kwini kwini so a ta lova se ku sungule ku va na that suspicion ta ku tala ngopfu ku ri ku na vanhu lama mabunu va fakeke ka eka club leyi ku ri va ta hlola va ta va tinhlori ta vona so munhu wa ku fana na Stompie Seipei u ve un'wanyana wa vanhu va ku ri ku va na ti-suspicion ku ri na ye i munhu loyi a vulavulaka na mabunu a va byelaka ku ri mhaka wini u endla swilo swo yini so hi swi vonile ku ri endzhaku kwalaho i nkarhi wa truth and reconciliation commission na, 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 na before leswo ku va na ti-suspect a ku fana na va Xolisa Falati na ye Winnie Mandela so swi ta komba ku ri swi kombe ku ri Winnie Mandela u tive swin'wanyana hi mhaka ya Stompie Seipei ku na lava vulavuleke leswaku a ri koho hi nkarhi leyi Stompie Seipei a dlayiwa so swi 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 fambe swi ri tano mara a ku zanga ku va na mhaka ku ri kumbe va ta ku va mu kume a ri guilty culpable homicide ku ri kumbe u nyike ti-instruction mara leswaku ri ku vulavuriwe swa ku tala and swa ku ri loko swi yingisela i vumbhoni bya ku komba ku ri a tiva swin'wanyana hi swona leswi endleke ku ri eku heteleleni vanhu vo tiva ku ri Winnie Mandela swi tivile ku ri eh, Stompie Seipei ku endleke yini na ku ri Winnie Mandela a fanele a byele Mark wa Stompie loko a tlhe a vuya a suka le Free State a ta lava ku tiva a fanele a hi xilungu va ka a mu teke in confidence a n'wi byerile ku ri ku endleke yini n'wana wa yena ku ri loko a a ve casualty ya mpi leyi a yi endleka i nkarhi wa xihlawuhlawu a n'wi byela mara i munhu wa ku ri a vulavulanga ntiyiso so leswi swi komba ku ri Winnie Mandela a nga ri munhu wa perfect swi na ku na swilo swa ku tala ngopfu leswi kombaka ku ri a nga ri munhu wa perfect mara swa ku tala leswi swi endleke u swi endle i nkarhi wa ku ri ku na nyimpi ya xi ya ku lwisana na xihlawuhlawu ene i nkarhi leyi wa nyimpi leyi a ku ku na swilo swa ku tala ngopfu swa ku swi endlekile swa ku biha na swin'wana swa ku saseka mara yehe a nga ri leswi va ku i angel xilungu i munhu wa ku ri na ye ku na titori ta yehe mara ku mi hlonipha i xitrata lexi ANC swi vona swi EFF swi vone ku ri no swa mi fanela na ANC swi vone ku ri swa mi fanela na ku ri mebra pet leswi a ni vona swi fanele swi endleka hi vanhu va ku fana na Winnie a ni voni ku ri swi ya pfuna ku name tistrata yi voho because u name strata le Joni munhu wa le wa le Ximun'we kumbe munhu wa le eh, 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 ephafuri a nga swi tivi ku ri swilo yini mm. mara ku na tibuku ku fana na buku yin'wana va ku i 491 days eh eh 491 days ya ku ri loko wo yi hlaya yi phata yi tsariwe ye Winnie Mandela mara swa ku tala i matsala ku ri a tsariwa hi Nelson Mandela a tsalela Winnie a tsalela na van'wanyana so buku leyi a ku laveka loko va lava ku onera Winnie Mandela va teka buku leyi va yi faka le xikolweni vana va xikolo va ta dyondza leswaku Winnie a ri munhu wa njhani before mhaka ya vo Stompie Seipei before swa ku tala because sweswi loko u name strata swo helela tano swi fana na ku ri ku mm. so name strata so mi lava ku endla yini so ku laveka a dyondziwa le xikolweni vanhu va ta swi kota ku endla ti-conclusion ta vona ku ri a ri munhu wa njhani ku na ku ri u name strata swo swi helela swo swo helela kwata swo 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 helela laha ku na vanhu va vulaka ku swi na nkoka ke ku hi swi tiva ku loyi a nga sungula mhaka leyi ku fana na loko hi kha hi vulavula sweswi hi swi tivaka ku i EFF leyi nga sungula timhaka leti nako a yi sungula hi mhaka yini hi ku ta mhani wini a hi a hi a ku nga ri xirho xa EFF a ku ri hava wa voho loyi a va ta n'wi rhangisa mahlweni ke kambe swi na nkoka ke swi swa muxaka wolowo ku EFF ku fana na sweswiwani eh ni vone van'wani va DA va humese poster na voho va ku ha khensa ANC ku va mi hi pfune ku susa mhani Busisiwe Mkhwebane eh swi swa muxaka wolowo a a swi a swi pfuni na kona mara leswi swi vulavula mhaka ya ku ri democracy ya he ya, ya hina yitsongo eh va ku it's, it's a new democracy because EFF a yi fanele yi swi twisisa ku ri sweswi ni vulavule mhaka ya ku ri eh, William Nicol a ri eh, mutshamaxitulu wa Broederbond mara sweswi a ni tivi a ni tivi na mehe ku ri hi nkarhi loyi va ta nyika vito leri ra switrata leri ku ri William Nicol swi hume ka National Party kumbe swi hume ka Conservative Party kumbe swi hume ka Herstagen Nationale Party a swi tiviwi so EFF loko nkarhi wo famba va fanele va dyondza ku twisisa ku ri ka democracy ya ku ri se yi kurile ku na leswi va ka ku na ti-bipartisan decision swiboho swa ku ri swi tekiwa hi ti-party ti tirhisana xikan'we hmm. ku ri loko i propose ku no a yi propose ku ri um William Nicol i nyikiwa vito ra Winnie ra Winnie Mandela loko van'wanyana ka ANC va ku no hi vona leswaku eh i i miehleketo wa kahle va nga vulavuli ku ri idea ya yini no va ku hi swi kote ku tirhisana na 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 ANC kumbe legislature ya le ya le Joburg kumbe geographical name change ya le Joburg yi swi kotile ku ri va teka proposal leyi va yi endla ku ri va official because leswi hi leswaku ri va ku u ku score ti-political point munhu u score ti-cheap political points na lembe leri ku ta endleka ku ri airport ya le Cape Town yi ta nyikiwa vito kumbe ra Winnie Mandela a ku laveki ku ri va ta huma vo vo tatana Xivambu va ku ha yini a yini because eku heteleleni swi ta pfuna kumbe ka ka nhlawulo mara ku laveka vanhu va tiva ku ri ku ve na consensus ku pfumareniwile ka ti-party ta tipolitiki ku ri swilo swi endleka leswi va ku i bipartisan kumbe tripartisan decision ku na ku ri vanhu va ta lava ku teka credit hi mhaka leyi 0860002543 lava mi va twaka i tatana good enough mashego lava hi bulaka na vona va vulavula hi mhaka yin'wana ya nkoka ku lexi nga ta sala ku ta sala ka ku tiviwa ku Winnie Mandela Drive swi helela kwalano eh tatana mashego mi nga si famba a hi hetisini la hikokwalaho ka yini ku fanele ku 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 thyiwa mavito ya switarata na tindhawu ta nkoka hi van'watipolitiki ku ve ku na vanhu lava nga le ku tirheni eh ku tisa ku hambana la Afrika-Dzonga ni nga mi nyika xikombiso hikokwalaho ka yini hi nga thyi mavito hi hi vanhu lava nga ri ku van'watipolitiki lava va nga va va ngo tisa ku hambana hi tindlela to hambanahambana ni tshemba ku na n'wehe loko mi ri bush ku na un'wana kumbexani nhloko ya xikolo un'wana a nga a nga tirha hi ku hiteka mi n'wi tivaka kumbe muaki un'wana sweswo swa ku tanihi hikokwalaho ka yini ku nga thyiwi mavito hi hi vanhu vo va muxaka wolowo um sweswiwani ni nga mi nyika xikombiso kumbexani hi ku mama beka street a nkonko ivi hi ku hi mhaka ya ku i mhani loyi a nga le ku tiseni ku hambana eka vakokwani na swin'wana na swin'wana sweswo swa ku taniya ya hi mhaka leyi ku faneleke eh, vanhu vaakatiko va va yi languta kahle ku ri a yi fanelanga yi bihe ngopfu hi ku ri leti i ti-process ta ku ri vanhu va politiki va ti abuser ku ku kuma tivhoti kumbe loko ku ku yiwa nhlawuleni ku fana na vanhu va ku fana na tatana Jackson Hlungwani na vo Make Noria Mabasa a ku fanele ku ri loko munhu a nghena le Limpopo kumbe kumbe loko ndzi ri le Elim ndzi kuma leswaku ku na Noria Mabasa kuma Mthombeni kumbe eh, eh Jackson Hlungwani hi mhaka ku ri i munhu wa ku ri a nga ha ri ka politiki mara loko i languta leswi a swi endleke ka ka ka, ka ndyangu na ka vanhu va la Afrika-Dzonga i swilo leswikulu ngopfu mm. so ku laveka vanhu ku va vona lava proposaka mavito lawa so la ka geographical name change ku ri ku na murhangeri kumbe ku na un'wanyana munhu na mi tiva ku ri a ri thixere kumbe a ri inspector eh, eh kumbe va ku u singa loko ku ta ka ti-building ta government loko ku ya ka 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 swa dyondzo ku na ku ri vanhu va ta ku no leyi yi ta va mani mani building va ku no a yi fanele yi va u singa building hi ku u singa a ri inspector la mara a nga ri munhu wa politics so leswi swi komba ku ri ku laveka vaakatiko va teka process leti ta ku rename va ti endla ti-process ta vona va nga pfumeli vanhu va politiki yi va vona ntsena lava taka hi ti-process leti because mm. loko o tshika voho va ta name i vanhu va ANC va nge name vanhu va PAC kumbe vanhu va AZAPO kumbe vanhu va BCM u ta kuma ku ri loko u ya le KZN va name i vanhu va IFP loko u ta la u ta Limpopo va name i vanhu va ANC la ku ku khomeke ko ku rhangelaka ko ANC ku ta swi ta endleka tano so ku laveka vanhu loko ku va na ti-objection Ku nga object mabunu ntsena, kuma ku ri mabunu hi vona lava objectaka. Ku laveka ku va na vanhu van'wanyana vaakatiko lava ta objecta, ku fana na le nkarhi ku na mhaka ya Makhado na Louis Trichardt. Swi vonile ku ri hi nkarhi leyi va ku va change Louis Trichardt va ta va ta endla Makhado, ku ve na objection ya mabunu ku sunguleni, lava mabindzu va ku no, swi ta loko i nga vi Louis Trichardt swi ta endla ku ri bindzu ya hina swi koti ku famba kahle. Mara endzhaku kwalaho lava objecteke mhaka ya Makhado a ku nga ri mabunu, a ku ri vanhu van'wanyana, a ku ri Vatsonga van'wanyana va ku no, phela Makhado ku ya hi hina i munhu wa so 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 so. So ku laveka vanhu va endla leswi i xilungu brapet va ku ku na active citizenry. So loko ku fanele ku va na objection, ku nga vi mabuna objecta hi timhaka ta swihlawuhlawu, mara na hina vanhu njhe hi objecta ku ri no, mara library leyi yi tiva teacher yin'wanyana kumbe principal yin'wanyana u dyondzisa vanhu va ku tala ngopfu, ku laveka na yehe a name-iwa. Ku fana na ko ndhawu ya ku fana na la Bush ku na library ya Xatale ya ku ri a ku endliwa process ya ku ri ti-library ti ta nyikiwa mavito a vanhu lava pfuneke ka dyondzo la Bush. So hikuva na ku ri vanhu va vulavula ku no, library Xatala yi fanele yi nyikiwa vito ra Marcus Linda hi ku ri yeho ku ri dyondzisa vanhu va ku tala ngopfu la Bush. So ku laveka na vaakatiko na vona va teka process leyi seriously, va ta yi na mavito ya vona, ku na ku ri va tshika process leyi ka vanhu va politiki, ku ri loko u tshikela vanhu va politiki swilo swin'wana na swin'wanyana swi ta hetelela u kuma ku swi na vito ra vanhu va politiki. Good enough, Mashiko. Khensile swinene nkarhi wan'wana, hlayiseka. Khensa mina. Inkomu. Mhleri wa hina lava hi kha hi bula na vona, ni tshemba mi swi twile ku swi fambise ku yini. Tatana Good Enough Mashego hi le ka 0860002543, kandziyisa rito ka 065 7443911 i nomboro ya yena ya WhatsApp kumbe Telegram. Handle ka sweswo ta ri teka riqingho rero ne endzhaku ka leswi, hambi u rhumela X kumbe hungu ra wena hi X eka @mathebula dp, hi nga tsakela ku twa n'wangulo wa n'wina. 0860002543. Hi nga ha kuma muyingiseri wun'we hi nga siya mahungwini ya misava ya awara ya n'we. Ni famba na Mr Matimu Ngovini, hi vo hi nga swin'we la. I tirhisa Timo Ximange ka Twitter, @TimoXimange. Hi famba swin'we eka nhlekani lowu hi mhaka ku ncindani i le xikolweni, ku le ku dyondziweni la laha hi nga koho. Se hi ndlela na mina siku rin'wana mi ta ni twa ni nga ri kona, ni ye exikolweni xa xale xa nga ka xona. Kambe khalanga mina ni na yin'we, ni na problem yin'we ntsena: why loko va thya mavito ku nga thyiwi na mavito ya lava nhlonge yo basa, ko thyiwa va hina vantima ntsena? Swi komba ku ri xihlawuhlawu xa ha ri kona, hina vantima hi hlawula la. I Miyelani Donald Baloyi tirhise X, a rhumela a vula ta i miehleketo yin'wana yaleyo hi vulavulaka hi yona. I swin'wana swi hetelela ku swi endla ku ku swi hetelela swi endla xiphiqo. Hindla a hi tweneni ku van'wani va ri yini ka 0860002543. Hi ndlela yaleyo ku xihlawuhlawu kumbexani xi nga va xa ha ri kona hi mpela, ku ya hi leswi va vulavurisaka xiswona ke, ku hikokwalaho ka yini hi nga teki lava va nga va vayingiseri kumbe va nga ri ku va nhlonge yo basa. Xivutiso xa kahle lexi nga xi vutisa Miyelani Donald Baloyi, na ku pfumela ku ri na van'wani va ta swi tekisa kumbe va ta vutisisa xiswoswoleswo. 0860002543, u nga tirhisa na mathevula dp sabc co za. Hi ndlela leyi hi kota ku twa n'wangulo wa wena eka mhaka leyi hi bulaka ha yona hi ndlela yo yoleyo. 0860002543. Hi ndlela leyi swi tikomba ku ri na un'wana la imani hi twa ku i angula a ku yini hi ndlela leyi. Nhleka. Minjhani tata Nthembi? Hi pfukile, minjhani papa? Pfukile. Vanhu a va kholi loko va swi lava, a hi nga va endli nchumu. Mara lexi hi xi tivaka, mati ma tele ngopfu la South Africa swinene, hi ku loko ni nga hlaya madamazaku for lama ni ma tivaka, hayi ku twa. Swi nga leswi swi tikomba va ri ka swin'wana la, swi tikomba va ri ka swin'wana. 0860002543, a hi ku tumekisela mehe ku n'wangulo wa wena wu ri yini. Kambe ke mi ni poyirile hinkwaswo, mi nge foni mi ri ka swin'wana. Loko mi fona, mi fanele mi fona mi ri ka timhaka teti hi nga ka tona. Loko ma handla swin'wana mi tlhe mi nghena riqinghweni ra hina, swi vula ku mo va ku tihungaseleni, ma swi vona, ene. Vayingiseri lavan'wana eh, va hetelela va nga ha mi teki serious loko mi fanele mi nghena ku ri ku mi le ku ndleni ka swin'wana. Kambe n'wana muyingiseri loyi nhlekani. Ahee, minjhani bota? E pfukile minjhani papa? Hayi pfukile ma. Mirini n'we. Eh a titwa eh timhaka leta Winnie Madikizela Mandela la ku nghena ka yona ngopfungopfu. Eh. Ivi na mina ni ta ku thyeni ka vito ka xitarata xin'wana xa ka hina na hikuva a ni un'wana na un'wana loko a pfuka nampundzu u thya vito ndhawu leyi a yi lavaka. A hi swona. Hi swona bot. A a a hi swona. Eh hikwalaho ka ku ma swi vona bot Pepe eh lavo ma kuma swi vupfile va hlupha va hlupha bot Pepe hikwalaho ka ku switarata leswiwani loko mi kha ni twa eh eh lava va va muhleli a va kha va vulavula hi nkulukumba luya va ngo a ri ka ntlawa luwa wa apartheid ma swi vona so loko a ri ka ntlawa luwa wa apartheid um switarata namuntlha se swa cinciwa loko kha swi cinciwa hi ndlela leyiwani um vana va hina a va nga ha koti ku dyondza ku swi te njhani ku xitarata lexi xi suka laha xi nghena laha ma swi vona hi swona swin'wanyana swi endlaku namuntlha sweswiwani hi a ha swi tivi ku loko hi khandziya mabazi laha hi fanele hi ya Pitori va ri i Tshwane ma swi vona loko sweswiwani vanhu va ya a a a a a a a a Port Elizabeth va cincile xitarata lexi why va nga aki swilo swa vona i va kota ku thya mavito ya kona mm, mm. a va aki swilo swa vona va thya mavito ya vona sweswiwani ni ta mi byela eh, mara a ni ngo a ni ngo a ni ngo a nga va a ri ni ta swi vekisa ku yini a nga va kumbexani na a thyisiwe xisweswo hi mhaka ya ku i vito ra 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 kumbe a va ri na na mapatu lama i ma vona na vona sweswiwani hikokwalaho ka yini mi ku va fanele va aka man'wana ku na swilo swo tala va nge le ku swi akeni va swi vona ku ri a swi na nhloko na ncila that's why va nga faki mavito ya kona ma swi vona sweswiwani loko mo ya kwazulu natal swilo swo tala leswi mufi loyi ya ha ku heta ku n'wi nghwava ma swi vona va chava ku nghenelela ka tinxaka tin'wanyana va ta kona ku hana ku nga hi sweswiwani hina hi na tsan'wisi ku ana xin'wana na nchumu na wun'we wu nga thyiwa tsan'wisi oho nemetweni ni mani ya mahungu ya misava ni khensile swinene nkarhi wa n'wina mahungu ya misava hi lawa na rhulani mzamani hikokwalaho ka yini mi kha mi tirhisa hi hi swi tsakela ngo hi swi eh, loko ve mhani swi tsakeli ka eh a ni eh, lava hi swi tsakela ku hi hlayini khalanga mi ngo va n'wexe kumbe vambirhi se loko hi ze hi tirhisa hi i ku na swi tiva ku ri hayi hinkwenu vandla leri fumaka hi tsake ngopfu swona kambe a mi nga swi lavi n'wina ku cinca hi ku mi yo ze mi koka kokiwa hi EFF ku mi endla tano hayi va vona swi e, e xipolitiki xa karhatanyana nkarhi wun'wana eh, mi nga rivali ku sweswi ya ka minkarhi ya mihlawulo un'wana na un'wana u swi rhandza ngopfu yima mahlweni a ku ni vonini ni vonini mara ntiyiso i ku Winnie Mandela hi wa hina eh yes a hi ta swa swi hi tsakisa ku va ku thyiwe xitarata lexi hi mavito ma yena kambe a hi n'wina mi nga kambe a hi n'wina mi nga swi sungula na va lava nga sungula a va swi sungulela munhu wa hina a hi na problem na swona ku swi sunguliwe hi mani mara the fact remain ku wini i wa hina nga va vo lo nghenelela ku endla mara wini i wa hina va swi tiva na vona ku wina hi wa vona hi wa hina ku ve hikokwalaho ka yini ku fanele ku tirhisiwa van'watipolitiki um tatana mkhombo ku nga tirhisiwi mavito ku fana leswi mi nga swi endla ka malamulele ka malamulele mi yo tsala mi ku thomas maluleke street um ivi loko hi vutisa ku hikokwalaho ka yini mi ku thomas maluleke a tshama kwahala i ndle leswi na leswi sweswo swa ku taniya um sweswo um yes vo fana na va Winnie Mandela mi ta yima na mina ku a ku nga ri vanhu njhe eh a swi fanela ku swi va hi ndlela liya ku fana na sweswi ni ta mi nyika xikombiso eh ka mashodzo ku nga ri khale hi ta thya mavito switarata eh khalanga eh eh ku na ni ta mi nyika xikombiso ka mashodzo yena kulukumba van'wani i i Rexon Bahlela eh Xirimba mm. va tiveka hi vito ra Godfather va ka Xavengwa laha ka mashodzo mm. eh vanhu va nga va nga swi twisisi loko ni vulavula hi Godfather kumbe vulavula hi yini kulukumba luwa loko hina hi kula hi yena a nga hi humesa switarateni hi ku xava gere ya bolo a ri yexe a kha a xavela tiko ra ka Mashodzo se wa wa fanela ku ivi na ku hi swi vula sweswi a hanya hi swi vula nga ha ri kona swa fanela ku loko se hi sungula ku tshama vito switarata hi nga xi thya xin'wana xitarata hi ku phahlela xirimi mm. ku ri ndlela ya ku n'wi khensa leswi a nga tshama swi endla hi vuyeriwi ngopfu hi ri vafana vo tala nge nkarhi wun'wana no hi tiva mi nga yi tivi botpet hi heleli swidzidziharisi na mabyala mara kulukumba luwa u hi humesile ka swilo leswiya swi endla ku bolo yi va nchumu wo nyanyula ka madzodzo ivi mi swi ndla mi swi ndla ku eka mashops se hikokwalaho ka yini mhani wini swi nga ndliwa nkweso ethukwale va tshama kona swi helela kwalaho eh ni ni mu kombisile ku ri Winnie Mandela a ku nga ri munhu njhe oh, okay. eh vanhu vanhu hambana botpet that's why kun'wana loko no famba na n'wina va nga fika va nyika mina ntsena xitulu va nga mi nyiki kumbe va nyika n'wina ntsena xitulu mina mi nga ni nyiki ende swilo sweswo hi fanele hi hanya na swona ku vanhu hambana na swiyimo swa hina swa hambana swilo sweswo hi fanele hi hanya na swona hi swi tolovela na mitwa na mitwa e ni mitwa so a no a ku a ku hoxeka nchumu hi ri mavito a ma cinciwi yes ma nga langutiwangi van'watipolitiki ntsena ni nyiki xikombiso hi le ka maxoka ni mitwini e a ta cinca ma swi vona vo kokwani vukela le a si xivonda eh e phela va tirha ka education mukhalabya lavaya eh ende ku na vanhu vo tala va nga va swi dyondzeki nkarhini wa mfumo wa gazankulu mukhalabye lava va ri laha kasi i vanhu lava faneleke va onariwa lavaya ntiyiso ntiyiso e nkarhi wun'wani kwala xitarata xexiya xa main road xo suka ka mati xi rhelela xi ya le kerekeni ya ka z c c hi nga xi ta ku vukeya xivona eh ntiyiso ntiyiso ngopfu sweswo so swi vona ku ku na vanhu vo tala va faneleke va langutiwa hi nga langutanga tlhelo ra a va ri ka political party ya hina kumbe a va ri ka mani mani ni ringeta hi ku languta vanhu lava va nga tshama va va something leswi swi nga hi khumba evuton'wini bya hina nyametweni ya khensile papa hlayisekani no a khensa khalanga inkomo i tatana mkhombo va lava va tisa tlhelo ra voho kusuka ka mashobye 0860002543 eh eh lavawani va fambile eh muhumelerisi eh lavawani hi voma okay eh hi eh va ri vo mathebola mathebola inhleka Ehlekani minjhani papa hi pfukeni mukwe papa Hayi pfukile eh ha ni nge lehi ngopfu a ni tshembi na minete ni ta heta ni kha ni vulavula papa a ni ri mm eh a ni la ta vutisa hi kulukumba ku na kulukumba luya a nga leri tatani Sam Nzima la nga teka xifaniso lexiya xi tiviwaka misava hinkwayo xa ku dlayiwa ka Hector Peterson eh xifaniso lexiya ku hava munhu loyi a nga xi tiviku eh misava hinkwayo ya xi tiva ni le ndhandheni wa malwandle va xi tiva so a ni la ta vutisa ku no ka ni nga swi tivi that's why um ni kombela ku mi ni khomela papa a ni ri yi kona ndhawu leyi yi nga yi nga thyiwa hi vito ra tatana Sam Nzima na leyi hi nga yi tekelaka nhlokweni na hikuva va endli ntirho lowuya na Hikokwalaho ka yini mi fanele mi tiva swona sweswo hikokwalaho ka yini mi fanele ku va na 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 ndhawu leyi nga yi nga ta thyiwa tatana Sam Nzima hi ku vona ka n'wina e hi mhaka ya ku xinepe lexiya va nga xi teka xi vi matimu makulu aka ku dlawa ka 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 swichudeni leswiya hi nkarhi lowa hi 1977 loko swi strikela dyondzo so eh xifaniso lexiya xi na nkoka wukulukumba ngopfu aka tiko hinkwaro kumbe ka misava hinkwayo lero a ni se tshama ni twa ndhawu ya nkoka kumbe xitarata xa nkoka lexi nga thyiwa vito ra vona so namuntlha ni na xirilo xa ku okay kumbe vanhu lava va nga pfunaka ku yimela swilo leswiwani ku vito ra tatana lavawani na rona ri vonaka ri tiviwa swi tsandza kwihi ku xilo xin'wana xi thyiwa vito ra vona tanihiloko va endli ntirho lowuwani wo hlamarisa swonghasi A swi tsandzi a ni ngo na n'we tanihi muaki ma pfumeleriwa ku yisa swibumabumelo ka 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 lava va eh, ku cinciwa ka mavito eh, kumbe mavito ya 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 tindhawu na miako ma pfumeleriwa ku yisa swibumabumelo eh, loko mi ri kwahala mi nga koho loko mo kuma nkulukumba i nkulukumba mani kambe lava MJ eh Hlungwani eh n'wana sirha MJ Hlungwani loko mo va kuma mi va vutisa va ta mi byela ku swi endlisiwa ku yini na vo va le ka komiti ya koho ya ku cinciwa ka mavito um kumbexana va nga mi byela ku mi endlisa ku yini ku mi yisa swibumabumelo minkarhi yin'wana swi kahle mathevula ku mi swi sungula na n'wina mi nga vutisi ku mani endle yini mi swi sungula na n'wina mi ku mina ni lava ku hoxa xandla laha um ni lava ku sweswiwani swi tiveka ku ku na xitarata lexi ve nge i Sam Nzima ni xi lava xi ndla laha swibumabumelo sweswo swi ta fambisa sweswo ku ya hi hi mafambiselo ku ya mahlweni hi ku fika kwala swi nga ta hetelela swi fika kona Hayi papa ni khensi ngopfu eh, ni, ni ta zama ku lava information ni va kuma eh, Mr Hlungwani wun'wani i tatana Hardison Tsan'wisi a ni tivi kulukumba luya a ni swi tivi mani o va nala wa vanhu kumbe o va nala wa xidemokirasi kumbe Ai a ni swi tivi hi ku na yena ku hava i i xi xa nkoka muako kumbe xitarata lexi nga thyiwa vito ra yena ene a ri holobyekulu loyi a nga pfuna swinene aka aka tixaka to tala na Vatsonga na yena a ku na laha ku nga thyiwa vito ra yena ra mara all in all hi ku mi vulini hi ta zama ku hi swi landzelerisa hi va vutisa Mister Hlungwani papa xumani kahle ni khensi ngopfu. 0860 nkhensile swinene na mina siku ra n'wina ri ve lerinene ku ya emahlweni 0860 002543 nongonoko ya afrika wa vulavula hi le ka munghana lonene fm makomba ndlela loyiwani ri yena simon nis e, i kumeka la acanhook la ange ku ya hi ku vona ka mehe timhaka leti ta ku cinca mavito ya switarata ko va ku wisa mali ntsena hi ku eh a swi na mbuyelo wo karhi hi tlhelo ra ku vuyerisa hi tlhelo ra ikhonomi aya okay william nicol tolo winnie mandela namuntlha mbuyelo wa ko yini ya mali ntsena hi ku eh a swi na mbuyelo wo karhi hi tlhelo ra ku vuyerisa hi tlhelo ra ikhonomi aya okay william nicol tolo winnie mandela namuntlha mbuyelo wa ko yini ya ma mawele gezani aku mara a va fanele va nga cinci mavito hikuva hi byona vumbhoni bya ku hi ze hi nga fuma hi mfumo wa apartheid a va renew miako va thya mavito yi hlakarile miako too much i mawele gezani eh hi ndlela yaleyo a ku mi nga xi tirhisa sweswoleswo eh swi tshama swi ri tani va ku eh ku ze yi va DF Malan la i mhaka ku hi tshame hi tirha na vanhu va xihlawuhlawu eh ku ze yi va eh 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 veri mani leyi ku ze yi va William Nicol i mhaka ku hi tshame hi tirha na vanhu va xihlawuhlawu i ku ya hi muyingiseri a vulaka sweswo eh a hi koti wena u ri yini eh xivongo lexi xi tshame xi va kona la moyeni lowuwani eh van'wana va xi va va ndhuma lava nga hetelela va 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 mabulandlela lawani eh a va xi tirhisa xivongo lexiwani a hi amukeleni eh, masingita chau chau hleka Aye bot minjhani? e pfukeni minjhani Hi pfukile. Ma va tiva Eh kokwani. Oh, okay ya van'wana va lava nga ndza ku hi tsakela ku haxa ma Ya ya hi kokwani. Oh, no inkombo twa mina mi ri yini n'we Eh a ni la ku vulavula hi leya mati bot. Ya. Eh eish la tikweni leriwani na xiphiqo xa infrastructure kahle kahle. Hi hi ndlela yi. Hi ndlela yi bot eh eh swo fana na ku ve ni na ti-internship va ku ku ta vanhu va le Cuba ah, not internship man a ku ri na ti-engineer tin'wana ti nga hetelela va ku ta ta ti suka a Cuba eh ti ta ku pfuneni ya na swi tsundzuka ya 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 so eh ku na program yin'wana yi nga tshama endliwa Libya ne endliwa Gaddafi a va ku the man made river and then ku na yin'wana sweswi yi nga le ku ndliweni a Egypt so xi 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 ni ta ku yini ni ta ku um hi solva njhani mhaka leyi ya mati leyiwani hi fanele hi endla ti-interlocking dam afrika leyiwa dzonga hinkwayo leyiwani mm. ku nge ni pfula bote ku nge ni ndhambi a mpumalanga a limpopo va ku ku hava mati swi vava ngopfu sweswo ene vula ntiyiso vula ntiyiso eh, swi vava ngopfu sweswo so hi fanele endla ti-interlocking dam south africa leyiwa hinkwayo hambi to va four hi swi tiva ku loko na ndhambi a mpumalanga mati lama hi machanela ma ya kwi ma ya limpopo mm. or loko na ndhambi a limpopo mati lama hi kota ku machanela kwi ma ya kwi ma ya k z n manti hi kota ku ende mi nga hlava botpad na na program leyi nge le wundiweni liya ya ya mati a a giyani eh eh loko yi hela mati mi nga kumeki mi nga hlamali hikokwalaho ka yini ni fanele ni nga hlamali chawu chawu kwa mati kwa mati ku leriwani ende vanhu vo vo kota ku lunghisa xiphiqo lexi va kona ene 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 a ku twa chawu chawu leswi nga le ku teni na swo ku na wa swi twisisa swilo leswi hi vulavulaka hi swona a hi khale a hi khale ngopfu a hi khale ngopfu ka ha ku pfuleriwa mati ya famba ya ya khukhula vanhu le nkoveni a hala va va Northern Cape hi mhaka ya ya ku tala ngopfu ka nambu luwa wa Orange River. swi kha swi sukela ka timhaka ta ku lowa Vaal a wu tele ku tlula mpimo ivi va diba mati kusuka a Vaal Dam. Loko a va lo ndla sweswi vulaka swoho swa ti-interlinking eh, dams kumbexana a hi ta va na, na, na a hi ta va hi nga ri na xiphiqo xa mati sweswi. Hi swona Godfred. Emakeni madamu lamaya eh va kona vanhu la a Limpopo va tiveka ku pfula va yi vitana yi vitaniwa pfula yi na yi tata madamu vanhu va ka hina va kuma mati. Nemetweni. Zo, Kesil chau chau. Inkomo i ri koko wa yena eh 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 ta ta eh chau chau. Van'wana va nga a va ri vahaxi va ndhuma la ka Munghana Lonene FM onge moya wa vona wu nga ya mahlweni wu etlela hi ku rhula. Eh a va kumani kambe vito ra vona eh eh a ku ri va ri va ka Maluleke ne chau chau Elias Maluleke hi swona kumbe a ni tivi mi ta ni pfuna n'we mi nga mi nga va hina ha ri vatsongo ngopfu loko va haxa kambe a swi hi na tsakisa swinene hi navela ku va eh, xiphemu xa xa ku mi haxela hi yo mhaka hi ri laha ma yi vo mhaka ya koho okay ehe kambe ya amukeni yin'wana mingiseri loyi nhlekani Butpet Eh nhlekani lowunene na le ka vayingiseri hinkwavo ne eh mi vulavula na Seva Nodwell Hlungwani kusuka ka K. Nodwell Hlungwani kusuka aka K. Kambe ka Yeah. ka K le kusuhi na le ka L. Ka K le kusuhi na le ka M ku nga eh Muxiyana. No inkomo inkomo twa mina mi ri yini n'we? Eh Butpet ni kombela a ni la ku nghena le ka leyi ya timhaka ta ku cinca switarata mani a tivi loko ku ri ku. Ya ya tana na tona buti a ku na xiphiqo. Eh Butpet mina ku ya hi mina ni nga tivi mara no vona nga ri mhaka ya ku cinca switarata loko mo swi languta swi fana na ku tlangisa mali hi ku loko mo languta tiko ra ka hina ri le vuswetini ngopfu hi sayiti ra mali vaaki va le ku hluphekeni hi swilo swo tala loko mo languta tindlela mati ku ri swilo hinkwaswo ku le ku hluphekiweni leswi a va fane va languta ngopfu swona va tshika timhaka ta ku cinca mavito ya switarata na mali yo tala ngopfu. Mi nga mi vula ku ku cinciwa ka switarata lexiya xa William Nicol xikombiso ku nga va ku tirhe mali yo tani ni ta fane ni yi lavisisa mhaka leyi. Ya ni pfumela always ku ri la ku cinciwaka xitarata ku fanele ku tirha mali swo boha sweswo ene ku tirha mali yo tala leyi vaaki va nga yi langutela ku yi nga va pfuna ka swin'wana. Lero swona leswiwani a swi fanele swi pfa swi yime nyana. A swi fanele swi pfa a swi fanele swi pfa swi yimile ku langutiwa timhaka ta ku vaaki va kuma leswi va swi lavaka. Mm. Mm. Eh. Ya na mitwa. Ya so ni khense ngopfu ku pheta mi ri na Nobel Hlungwani ku fika la ka K Papa Makungu. Khensile Hlungwani i Papa Makungu eh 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 mani ya ka Mhlari la Mhlari nhlekani. Aye minjhani? I pfukile minjhani? Awa hi pfukile. A khensa. Eh ni ngopfu ku sungula ni nghena wa vulavula. Eh Mhlari eh Mhlari eh sweswi mi ngo sungula susani tintambu loko ri ku mina tintambu loko mi endle xipikara mi susa xipikara hi kota ku mi twa kahle a mi twali kahle. Sweswi ke? A hi yeneni mahlweni. Mani yima. Eh. Mm. Okay, eh ni vona ku ri mhaka ya kahle xo sungula ni khensa eh ku va EFF yi sungule ku va yi tsakela ku ri nga honoriwa manana Winnie Mandela mara ni vona ongeti a i swi for eh, munhu wo fana na mani Winnie Mandela ma mm. e patonyana mi ri 3 kilometers 3,97 ah let's say 4 kilometer road bya ri yimise tiko hi milenge loko ngi wa va nga cincangi swo fana na va UJ University of Johannesburg maybe yeah leswi yeah vona u nga ri a swi ta va swikulunyana mani for leswi a nga swi endla eka tiko ra hehe ku pfumala vutomi a nga hanyangi vutomi bya yena Emmanuel luya u hanyele tiko nkarhi a hlupheka namuntlha ya risa mhaka pato ra 3 kilometers Kumbexani lava va nga va ku va kha va rila va nga ri a va rilisiwi hi mhaka ya ku xipatwani va ririsiwa hi mhaka ku xipatwani xexo xi nga va xi teke swin'wana leswi kumbexana swi ta pfuna van'wana ku cinca vutomi kun'wana. A ku na ku pfuna ka ku cinca vutomi khale ku cincacinciwa mavito swi nga cinciwi mara a a ni voni a ku no cinci nchumu loko no tshikiwa namuntlha a ku ngo to cinca nchumu swi nga cinciwangi loko ta cinca nchumu ta swi ta va swo ho fana so mara loko ngi Winnie Mandela a yo n'wi fundza hi xilo xa le henhla yena xo khomeka. Ni vona onge ri a swi ta antswa me a ni na xirilo kwalaho. Ma tiva mi le ku teni na tlhelo rin'wana leri kumbexani na vo van'watipolitiki leri a va a va ri voni hi ku e, e, kavula loko a vo lowu yunivhesiti leyi a hi cinceni yi suka ka ku yi va yunivhesiti ya Johannesburg hi ve ku Winnie Mandela University of Technology a swi ta onha yini eh? Na leswaku Johannesburg yi huma kwini va nge ku hlamuseli. Ma twisisa mara khalanga ndza yingiseri. Na mitwa na mitwa. Eh, loko a hi lo kuma lexi a va lo kuma lexikulu nyana swa ku Winnie Mandela ya pato leriyana ni le Winnie Mandela le Tembisa onge ya Tembisa ya antswa i ndhawu leyikulu yi nga ni vanhu vo tala ma twisisa. Hi ku liya ya le Tembisa ku na tliliniki laya ku tlhela ku va na library laya ma yi vo yi tlhela va na swikolo swa swa ma swa ku hlayanyana. Eh na yi vona na yi vona laha wini la ai na tiva eh, mara ni loko loko vona n'wi fundza hi swilo leswikulu nyana mbilu ya mina a yi ta a yi ta tsaka a yi ta tsaka ku antswa kambe na sweswi yi tsakile yi tsakile mara yi ku n'wi tsongahata ku ya hi mina loko sweswi vula loko vo tlhe va a hi nge sweswi va hi ku heta ku ku William Nicol se yi va Winnie Mandela ivi va cinca ivi va tlhe va fika va ku eh, eh Cape Town International Airport yi va Winnie Mandela va nga va n'wi fundhe kahle va nga va n'wi fundhe kahle mara ai xilo lexi xi nga na impact ngopfu ne mm. i xikolo Nemetri nghenisa ma-thousand ya vanhu lembe na lembe Nemetri mara pfula machini van'wana hi nga tshama hi tsemakanya hikwalaya a ni ngo pfula machini a ni ngo pfula machini na le Joni na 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 le na le na le Heathrow na le kwihi kwihi ko a yi ta va yi tsariwile va kha va ku tsariwile misava hinkwayo eh, eh. ya ta va yi tsariwile i mani i ximunhuhata lexi mm. u Winnie Mandela u endle leswi na leswi xin'wana ne onge ri loko ni langutile a no a no a swa tipolitika ni swi landzeleli ngopfu ni yingisela yo rediyo mara onge e matimu ya tiko se hi loko ma tshikileleni enjhekanjhekisano wa siku rin'wana buti wa mina ni khensile mahungu eh, nkarhi wu ni siyile inkomu a khensa swinene makwavo nakona ka humelesiwe ncindani eric mavasa ni famba na matimu eh, timu ximange eh, ka nhlekani lowuwani ayi ngoveni yime ku lunga eh a ta mi byela ku nongonoko dzumba na mina u ta va u khome yini va famba njhani kumbe njhani mlandza ku ku hela toilet hi pfukile hi ngo vona ha vulavisisi byi komba ku nambara leyi hi nga hambana yi kha yi nyikiwa vayingiseri ha eh se a ya ha tirhi no tirha yi Oh, yi se ku- cukumetiwe se kule. se ku na ku rhula tikweni swi ndlisiwa swoho sweswiya mara mativa mata loko mi vulavula hi mafundza ni mi twile na tolo mi kha mi swi longoloxa hi ndlela yeliya ni tivutisaku ku Eh ana loko u ri a no ka ni nga tivi ku hambi Mphephu drive yi le kwihi a Venda. Eh yi kona. Eh mara loko u suka Mabopane u ya ka Rankuwa i famba hi le Hebron i Lucas Mangope. Eh. Hayi na swin'wani hambi swo tsemakanya murhogolo swi right. La hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo. Afrika wa vulavula.